May dawat apaki-defen no silent mode tayo kumadag iti cellphones tayo. Kaduan tayo dagiti sumaganad ngayon nangyawat intention pagyaman da. Natalie Joy Kapungan, Rosalie Samson and family, RV Joy Rivera. Intay pa iraman nga ikararagan dagiti sumaganad. Aming minatay, may ikararagan, isuti kararwa ni Princess Rysel Belio. Ti panangidaulo kada tayo, ti panagdaton, ken panagyaman, dagiti kakadwa tayong manipod, LGU, Medicare, PNP, BFP, ken IYM. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat rugyan tayo, daytoy siyam nga aldaw nga panagsagsagana tayo, panangrambak tayo, ti panakipas nga iti Apo. Ited tayo ti puso tayo, saganaan tayo, rinaan tayo ti Espiritu na.
Tapno maikarita yung makiranod, iti dahito na santuan ang misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi, ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasid akkuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo ati anak mo, mangala iti bagina iti tiyan ni nainggasatan a Birhen Maria, akas impakda artay anghel. Ipaay mo kadi ada kami amamati, ani Apo Santa Maria, napaipaiso nga ina ti Diyos. Kalakaman mi ti panulong ti panangibabait na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw ti libro dagiti numero. Nakita ni Balaam dagiti Israelita ang nagkampo ang nabunggo-bunggoy iti tunggal tribo. Inturayan ti Espiritu ti Dios ket inyebkas na daytoy apadto. Sao daytoy ni Balaam nga anak ni Beor. Padto ti tao ang nalawag ti makita na ken mangeg na ti bagbaga ti Dios. Simumulagatak ket makitak ti parmata nga gapo ti Dios ang manakabalin amin. Napinulda ti Israel. Kasdala at iddog nga intar ti palma, wenno minuyungan iti igid ti karayan. Kasdala alwe, ngayon mula ti Apo, wenno sedro iti igid paig. Addaan danto ti ado atudo, agmula danto kadagiti mapadanuman at altalon. Nabilbileg to ngem ni agag ti arida, lumawan to ti sakupen ti pagturayan na. Inyebkas namanen daytoy apadto. Sao daytoy ni Balaam nga anak ni Beor. Padto ti tao ang nalawag ti makita na ken mangeg na ti bagbaga ti Dios. Ket awaten na ti panakaab mo ngagtaod ti kangatuan. Simumulagatak ket makitak ti parmata nga agapo ti Dios ang manakabalin amin. Kitaek ti masakbayan ket may matangak ti nasyon ti Israel. Tumaod to iti dayta a nasyon, ti maysa nga ari nga agranyag akas labitwen. Ti sao ti Apo. Isurum kanyak dagiti daldalan mo, o Apo. Isurum kanyak dagiti daldalan mo, o Apo. Wen ipakaamom ida kanyak. Isurunak ngagbiag kas mayan nurot iti kinapudnom, tas sikat ti Dios amang isalakan kanyak. O Apo, lagi pam ti kinamangaasim ken kinamanagayat mo, ngayon pakita mi di punganay, pakawanem ti basol ken labsing ti kinaagtutubok, gapu ti di agbalbaliw nga ayat mo ken kinembag mo, lagi pennak, o Apo. Nalinteg ken naimbag ti Apo, isuro na dagiti managbasol iti rumbeng a pagnanda. Iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan, ket isuro na ida ti pagayatan na. May dawat kada Mr. Derek and Mayor Gracial Hironelia Itchan, tapno umay dapas gadan dagiti kandela ti Advento.
Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Idi madama amang isursunan ni Jesus ijay templo immasideg ken kuana dagiti pangulwen a papadi ken dagiti panglakayan a Hudyo. Anya ti kalintegam a mga ramid kadagitoy. Si asino tinangted ken ka iti daytoy atoray sinaludsod da. Agsaludsudak met kada kayo insongbat ni Jesus. No masungbatan dak ibagak met kada kayo no anya ti kalintegak a mga ramid kadagitoy. Naggapwan ti turay ni Juan Amamunyag. Iti Diyos wenno kadagiti tattao. Anya ti isong batyo. Nagsisinnaludsod da. No kunayo naggapo iti Diyos. Kunanan to kadatayo. Apay nga rod adi kay mamatikin ni Juan. Ngem no kunatayo ang naggapo iti tao. Mabuteng tayo met no anya ti aramidan dagiti tattao. Ta imbilang da amin ani Juan. Imbilang da amin ni Juan a maysa a propeta, iti kasta insong batdaken Jesus, di mi ammo. Jakmet nga rod ibaga kada kayo no anya ti kalintegak. Jakmet nga rod ibaga kada kayo no anya ti kalintegak nga agaramid kadagitoy, kinuna ni Jesus kadakwada. Kakabsa ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Damang-dama na ba ang Pasko? Doon na kita'y mangi parparipirip nga gaputa aginaldo masisen, Christmasen. Iti aglawlaw no kitaan nyo, nakaadado nga dekorasyonan. Hindi kalmanday ito nga Christmas tree ka, ingkabil da jiruar, madino, agtudo matuduan mat, iyo nagyo. No hanggang pala makadecide ingka ipantatok-tok ta simbaan nun kung kunakon. Ngiti mo di kaya silaw tayo dita, hindi ko nalinaawan sa matintinagan, intawag ko ken mayora, rabrabi may dasinimsim pa takababaim mag misa di galyo ka mangrugin, agamay niya na ganan, marigrag. Kanukit kitaan tayo, no niya ti ka ipapanandagiti ramrambakan tayo, may sangam no daduma, ado ti turungan ti dalan nga haantay maawatan. Kasla mapukaw di jay focus tayo no anya ti ramrambakan tayo. Kala di dinaratan ti rabi. Umuna nga simbang gabi, nga po nagado nga tao. Kung nadagi di sumarunong nga host ka, ayo umanay pa ita sa nga gasot a kilo sa nga baboy no partitay ni sumarunong ko na data nagadado ti tao. Kibagbagak kadakwada, apay ano daytay damdamo yung aramidan daytoy kung naktay barabarangay dayjay simbang gabi un apo. Apay ti uri ti piyas tayo, kasani kaskas tayo, ijay latan apo. Kuna met, kasla ko madijay piyasta, nagti kami notion tayo ti piyasta no daduma, kala ko maditi parokya, agpiyasta tayo. Adapi agsulsurisit, para stipend, para bisita, para sangsanga ili. Nagado apapadi, nagado abisita, un mayat. Kati sa ludsod ko kadakwada, kada kayo nga taga ditoy, nagpiesta kayo, wano nagsagana kayo laeng para iti sa bali at tao. Baka di jay ramrambakan nyo, kada di jay iyo umay ti sa bali nga tao, da kayo narinayo nga nagpiesta kayo, ay wun gayam niya. Nagrambak tayo nga para iti sa bali ti pampanunutan tayo, di same oray mo dahil ti Christmas. No daduma, agsagsagana tayo, agdekdekorar tayo, agramrambak tayo, ngam para iti nagaddayo di Christmas tayo. Laka dagiti followers tayo, dagiti adati abroad, kunada apo, imbagpay dita ta mariri na ti espiritu ti Christmas, dito'y ayan mi, bali awa, nagtrabaho kamlata, ala shout out kano kanya, da amin dagiti agbuybuya, dispensar di kalman, kadagiti agbuybuya ta, dijay Sunday mas tayo dito'y ka, medyo nag-failure, dito'y technical, dito'y kwa tayo, radyo tayo, dito'y computer tayo, kahan nga na-live. Na-live ng awan sound na iso nga nabalbatatag imay da sinimpanteng bitugat dalat tamo remedyo na subukon latamot ti kalaban nga testingan no kas ano mo ti kwa tayo. Kano daduma uray da tayo
Agramrambak tayo, sagsaganaan tayo, 9 days manan. Rambakan tayo, ada tayo, nagrormanan, ada tayo seasonal Catholics niya. Ada tayo Katoliko nga, sa adala umay makimisa no aginaldo, into no semana, into nalpas dayta, ay di da ka man am-ammo na po Diyos. Makamu ka biyag mo ta nga po Diyos. Into semana, rumor da manan. Kada dyan no daduma, kasla mo lajag piyesta nga tisagsaganaan tayo, dagi dyan tattao, dagi dyan nagadong nga papadi ka, di sa imot lang no kasta yung daduma. Ramrambakan tayo ko natin, maririnam ka din ti piyas ay Paskwa, ngam anya ti pakirinaan tayo, Christmas tree, bilen-bilen, Christmas light, no daduma ka, dapat ti focus tayo kini Santa Claus, apaw, bitin ka nga bitin ti medyas, awang mo lang nga apaw, malpas to Christmasan. Anya tinakafokusan tayo, mayat mata, karkaroling, mayamat. Ngam no daduma, out of focus. Sa bali DJ, ramramba kayo, gusto ko na ka, alawang pa'y dekorasyon may, Christmasan. Kati ko na kumamuji puso ka, no DJ, lati focus mo, dekorasyon mo, kaputi Christmas, ang layo naman ng Christmas mo. Nagadayumot day ta Christmas mo no ti number 1 nga focus mo ka lamayat mo ta kanya tayo ada nag-float farid tayo ita kando na pantay Binoy Buya nagina nga bakla ta Santa Cruz siyempre ka Santa Cruz kan karaabak kayo. Pailaw everywhere amin no agkita kanta apon nagado nakapinpintas. Ngam ko na tayo nga, awang mo ila dekorasyon men, ka-Christmasan, kuna mat, ang layo naman ng Christmas mo. Kas ano nga ro dagiti awan pagdekorarnan? Hindi kalman gaputa da ng TED, ti tulong na nga grupo, ti kakabsat tayo, handa mo kahit nga ibaga na ganda, nga pa-Christmas man dagitay ipa-Christmas mo apo kati kunak mo idi-meeting dagitay nataengan lalalakay kada babbaket nga medyo marigatan dagitay awanan ngam no pensyonado kan hamutten amam nati hanggaman nga datay kawarasan tayo ta imbes nga isuda ti mapantay karulingan isuda man ti regaluan tayo inton bigat ikabil tayo daytay box itan ni nalipatan mi nga ingkabil ta ora in kind mabalin yung ayag inayon ti imaited tayo kapo dagiti kabalay ko uray dala nga na sip-sip nga tan nga na panagpilpili apan ta inlista amin tay nalaklaka alay nalalad kana kabisbisi da ora na kami kalagtayek da nga sunay ka kung kunak anya nga tati spirit anya nga tati na dati Christmas dagitoy nari na da nga tatno anya ti kaipapanan datoy aramiden da mariri na da nga tano anya ti ibagbaga ti Pasko kadakwada. Kano daddo magamin kakabsat wen makatulong dagitoy nga tapno rumungbo ti ramrambak tayo ngem di kang runaan no daddo malipatan tayo anya ti kang runaan nga no daddo da joy di ragsak anya day tanga ragsak. Greatest history ko na tayo di jay kadadakkelan nga istorya anya day kadadakkelan nga istorya ti Dios ti ayat na kada tayo, bimaba, babaon kin ni Apo Jesus. Kinuha mo mari na di konversyon, diragsak mo, gaputa, iti Diyos ay ayatin na ka, babaon kin ni Apo Santa Maria, tatangal daw ko para kin ni Apo Santa Maria. Babaon kin kuha na, bimaba nga imay na tayo inarakop DJ kumati ri naen tayo so nga uray mangket no awan dekorasyon uray mangket no awan ti handa tayo no DJ puso tayo ka agragrag o gapo iti ayat dayta ayat ti Dios nagbilag nga ayat ti Dios no adda pa nagbabawi DJ puso mo ikarkarigatan ti agbiag nga nalintegan ta apaya oh Christmas manen the love of God inayat nak oray man nagbasolak, Father, oray nakapsot ka, isugarod ti imayan na di kinakapsot tayo, taumay na tayo, papigsaan. Di di kinarukop tayo, imay na tayo pinabilag. Di di kurang tayo,
Tadamo kurkurang tayo amin nagpakaro tayo. Di kurang tayo imay na pinunno. Sinulnitan na dagiti kurang kinakapsot ti tao. Dayta ti ragsak nga hantay mailadawan. Ngam no daddo magapota, tinawon mga ramrambakan tayo. Apaw, tinawon mga iror mo ta Christmas tree, idulin mo tumanan. Dagitay bula-bulam nga, Christmas tree nga napunpun di kada bula-bulam nga nagbubuis, iror mo tumanan. Tigapota na anya na ganang ka, nagbalin nga rutinary mo, di pa nang ramrambak tayon, nagpukaw di focusin. Isugar nga napanji Christmas given, napanji Christmas tree, napanji Christmas light. Anya adagajayan hanhanda tayo ngamno dadduma nagpukaw maiyaw-awan tayo no anya ti turturungan anya ti kayat nang igunam-gunam kanya tayo anya ti napintas panang bigbig already ti ebanghelyo tayo anya dayjay kun adagiti tattao anya ti kalendagam nga mga ramid data handa mabigbig di aramid ni Apo Jesus. Ni Juan ti ibagayo nga propeta isuna, nangalaan nat power na taoon no Diyos kuna ni Apo Jesus. No ibaga tayo nga ta Diyos, ay kamadimot. No tao kuna damot, ay kagura na tayo mo dagiti tao ta kariton da tayo mo, at gapot ay bilang da propeta. Awang karbangak kuna ni Apo Jesus. Anya ti igunam-gunam ni Apo Jesus, tatangal daw kuma. Ti ibaga na kada tayo, di ja aramid. Haan nga gapo kiniwan, hanga gapo di panangisuro na, hanga gapo kadagiti makikita kin mabasbasa, di di aramid. No makita yon ti aramid ti Diyos kada kayo, kunana kadagiti tattao, ibagayon adda ti Diyos kadwa na tayo. Kas di mo laeng kanya tayo. Manunga Christmas ti, manunga Aguinaldo Mases, manunga Christmas ti na atendaramon. Ada dati kung kunada nga, masapul akong plitwam, apaya, tapno magrantan di wish mo. Anya nga minti, wish mo ya. Anya nga minti, kaya mo nga dawatin kini Apo Diyos, aya, agsinsenyor ka nga, agtup-tupulon, inya pa ila wish mo, ng boyfriend ko mamut, father. Kapanya ka mo, apaw. Anya gamin ti grant mo ayan, anya ka matiwis mo ayan, nagmayat ko mga tiwis tayo ka, if I have Jesus in my heart, kung natay ko maday, no kadala ko pudpud no nga Apo Jesus dito'y kompleton. Amo ito, insuro da pa kada kami, diubing kami, no dati kasting Aguinaldo, no dati New Year, Apo, mangibulsa kayo ti kwartayo, bariya, apa gamin nga bariya, nga cheque ko mamaymayat. Taapa yung mag-grant di jay wish yo, complete one nyo. No nagkurang ka ta, nakaturog ka, awanan, nasayang di walong aldaw mo, ta siyam kuma. Di jay kami ti pampanunutan tayo, dagi jay medyo adda pagkapanati ko na, ngamnukit kitaan tayo kakabsat, apay nga agririing ka, apay nga agsakripisyo ka, da joy, tiragsak ti lubong. Taragsak ta pusom, makatulong dagito external. Nung di ko maragragsakan tayo, nung mabigbig mo lang nga, no, adda ni Apo Jesus kanya, umanayon. Dadtan ti panagbalbaliw. Dadtan ti konversyon. No, adda ni Apo Jesus kanya, kanya pala ti berukak. Di ko mati pampanunutan tayo, no, adda ni Apo Jesus kanya tayo, anya pala ti sa pulen tayo. Sukatan tayo ti pan nakaiday-dayaw. Sansani kwa, mayamat. Dayay title ko ma. Possession tayo, no daddo magkadagijit isukat tayo, iso nga tataka ni Apo Jesusan, inabak ni Santa Claus, taapay-apay ni Santa Claus, garo tagiwaras ti lulipapaan, ni Apo Jesus, awam nga may, awam magtinag nga po sa dilangit. Piyapay no mapangkaagkaruling, taadda itid da, ori no Pasko ayo nga naimot ko na yun to, lang, no, handa nga mangtad. Ngam ni Apo Jesus, awam nga min. Babay, piyapay nga mapangka maki-exchange gift ta, adda maalam. Ngam adda nagaapa nga nag-exchange gift, apaya, Apo di nabunot na, nangisit Apo say, nagpintas mo di bungon na, nagaapa da. Dagi di nga minti mga agaw. Ngam ti pudpud no nga espiritu ti Christmas, ti Pasko ko na tayo, nga sagsaganaan tayo, di jay, no maawat tayo ni Apo Jesus, iti puso tayo, datan ti ragsak. Uray may saka nga agkan kanta, joy to the world, the Lord has come. Let's say, lagbaling mga litsen.
Anang orod mabalikas kag karoling litsay. Ang garod mangted. Kano kita antay no uray no agkan di pusom ka uray man hamo nga ibalikas ngem agkan kanta. Imaginem di tao nga nagkapsot, tao nga nagadot nagkurangan na, tao nga kasla awanen ti pintas na ti imatang ni Apo Dios isuna tinangdanon. Babaen kini Apo Santa Maria dayta ti espiritu ti Christmas. Dayta ti espiritu ti ragsak ti lubong sungar nga joy to do agragsak ka itan lubong gapoking kuana. Kinanaman tayo padasen tayo rinaen tayo ati pudpudno nga kaipapanan na. No adda ni Apo Isus king kadetan rumware natural. Naragsak smile. Itiram takal kalaingan nan. Dito ibadom nga dapay latag na di badom. Ibadom mo nung warikan tumbigat ori awan makakita ta nagsipnget mat. Tay bangbang lumampay na lukatan itira mon. Dagiti handam nga hampay lang na irwar idi Christmas din na udi irwar mon. Taapaya nagragsak nga rudi puson. Hangka mangibabati. Hangka nga mangibabatin ikatem amin. Inya dagiti mangibati nga mga agaw hanlang nga Christmas light, hanlang nga Christmas tree. Haan lang nga regalo ti mga agaw kini Apo Isus no daduma nga makapagragsak DJ puso tapaya adda pa lang nabati anya dagiti naka-stack nga adda pa lang nabati nga sakit tinakam mo imon mo basit tangsit mo nga nabati basit ikatemon tapno agwaya DJ puso nga agragsak ibaleng mo idan ta mga baruanan ka pastor kam ni Apo Isus dagtan isungod nga kunatayo ka everyday is Christmas kunatayo narigat nga mabalin tayo nga aramiden, narigat nga mabalin tayo nga paragsaken. Katatangarod kakabsat rugyan tayo. Anya ti kararag tayo, anya ti number 1 nga kararag tayo. Thank you Lord. Nagyamang kami Apo, apaya gaputi ayat mo. The unconditional love. Dijay awanti condition na nga ayat nga inted na kanya tayo. Nagyamang kami Apo. Anya mo tidawaten tayo para itibagbagi tayo. Nagmayat ko mamot ni family, kapya, ragsak. Di pamilya tayo, salunat. Kararag mo ka, mapag gumasat kam kuma. Yung panunutom ka agtupak no anya kwarkwarta, sansanikwa, mayamet ngam no daduma. Makatulong ngam no daduma makaiaw-awan katatagakabsat ari naen tayo ti Dios agyaman tayo ken kuana ti kinamanagayat na gapokin ni Apo Santa Maria inted na tatanga aldaw nagdakkel ti akem na iti daytoy ramrambak tayo ket makatulong dagiti banbanag nga adda kada tayo ngam ti kangrunaan na dayjay nagbalbaliw a puso dayjay agragrag o nga puso dayjay agragrag sak a puso gitumultulong kin managayat a puso dayta ti us-usto dayta ti espiritu na iso nga kuna ni Apo Isus aramid no kung mga mabalbalin kuna nag-aramid pakakitaan ti Christmas ken no kas anom nga ibiyag kas anom nga iaramid kin ni kabsat mo. Tumakder tayo para ti kararag sa pasap. Niwan ang mamunyag, ket tao ang naibaon ang naggapo iti Diyos, pinatalgedan ni Apo Isus ang nailangitan, tinagtaudan ti panagbunyag na. Iti daytoy panawon ti Adbiento, ipaangag tayo kuma, tilawag niwan ang mamunyag, para ti panagbabawi, ken panagbalbaliw, iti tunggal maysa, ti tunggal kararag kuna tayo, Apo, ipaay mo kada kami ti panangisalakan mo. Tapno iti panangtulad ti kinatured, ken kinamatalek ni Juan Mamunyag, sapay kumata dagiti mangidadaulo ti simbaan, ket agtultuloy ti gagarda, ang mangiwaragawag iti Banghelyo ni Kristo, nang runa kadagiti agkedked, wenno mang busbusor iti pamati. Kumararag tayo.
Tapno dagiti leader iti politika, ken sibil, ket agbalinda na paypayso ang makatulong kadagiti masakupan da, babaen iti panang paregtada, iti may parbeng a panagraem, kadagiti nasaya at agalad, ken ti relihiyon, ken babaen iti panakapasardeng, dagiti dakes abisyo, ken immoralidad, kumararag tayo. Tapno tilawag ti mangisalakan, ti anak ni David, ket agranyag tilawag iti sipnget, ti puso tayo, ken mangpuno kada tayo tirago, iti yaay na, kumararag tayo. Tapno idi na dalusan tayo manipod iti mancha ti basol at tawid, babaen iti bunyag, sapay kumata magnatayo iti baro abiyag, babaen iti panang talikod dagiti mga panangalukoy ti kinadakes, ket mapukaw ti panakabalin ti basol kada tayo, kumararag tayo. Tapno numasaktan wenno mapagura tayo dagiti kakabsat tayo, sapay kumatag pipinakawan tayo iti maysa ken maysa, ket maaddaan tayo iti natal na, ken natalingin abiyag, kumararag tayo. Agulimet tayon tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hindi mati karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kami, ti panangisalakan mo. Apo Diyos, imbaon mo ni Juan amamunyag, tapno bunyagan na ti bugbugtong, ken dungdung nga anak, ken ti kordero ti panakaisalakan. Sapay kumatadinggan mititimet na amang isagana, iti yaay ni Kristo amang isalakan kada kami. Dawatin mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga apo mi.
ti altar na. Kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo ti Espiritu Santo, pinasanto na unay, ninainggasatan a Birhen Maria, ipaay mo kadi, tapasantuen namet dagitoy, idaton mi iti altar mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. Pudno unay amay kari katrumbeng annong mi, kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Ket idaydayaw daka ibunan nagdaka ken itantanok daka, iti daytoy a piyesta, daytoy nga aldaw ni nainggasatan a Birhen Maria, ta iso babaen ti aramid ti Espiritu Santo sinikog na ti bugbugtong nga anak mo, ket idinto ta dinamit na pukaw ti sadya ti kinabirhen na, impas ngay na itilubong ti agnanayon asilaw, nga iso ni apo mi a Heso Kristo, anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. O Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin nga Pasko. Ilangit ken dagan apuda, iti pakaidaydayaw. Sana iti pamatan, aday-dayaw ti umay, tinagan ti Apo. Sana iti pamatan, sana iti pamatan. Pudno na Apo abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat ti paimo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isa maiyawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
nakam insalakan sika ananubot. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarayam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, tikanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket tidak. Dawatin mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi, kan iti yaay ni Heso Kristo, anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya.
Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salaeng nga sao, mapaimbagton toy karar.
Kumararad tayo. Apo a Diyos mi, daydayawin mi asipapasnek ti inati anak mo. Sapay kumata dagiti sakramento nga inawat mi, iparangarang dati panang nga asim, tapno da kami amang iwalaglagip, asipapasnek, kinainggasatan a Berhen Maria, mairagpat kami iti agnanayon apan nakaisalakan, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo dagiti nang idaulo ti misa tayo tatta dagiti kakabsat ti local government unit ti Salcedo dagiti IYM ken nyapay buhay into no rabi apo ti pakaaramidan ti simbang gabi tayo ijay barangay Kabaruan ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.